Tera ruo nyuma ya kaita kati kuraya. Na kira kuonia ati nindi miario ya Rais William Ruto ya ungumania mbungene ni wati mbaru ni mwandiki munene wa kiama kia Bus kaunti-ini ya Meru, Alhaji Mwendia, akiuga ati umaramari buu nindi ni bwandite mirikire mbunge. Mwendia nkuruki naugite ati kuri na ungumania kinya ati kama minista ba thirikari nene, akimeneria bamwe ba maminista baria akwithira akiuga ni bakwendia kandarathi cia thirikari na gwitongia na mbecha cia mwingi. Mutugi Kare na riboti ii. Itukugwatanira na president, na konete mantu jaja acereri mono. Ni migambo ya mwandiki wa kiama kia Mbasa Jamil Alhaji Mwendia akiuga ni bakugwatana na mutongeria wa mugongo ati ni uma ungumania ni bwingite mono kiri mwongo jwa Kenya. Akiuga we nonete mbere ndiria aritie auga nyomba ya Seneti ni nyomba ya nthao na ukoroku. Kagitene akwebere uria wari ngavana wa Meru obisine. Indi akiuga ti Seneti kana mbunge ya kiungumania buri. Kinya maobisi mwanya ja kiri mwongo jwa Kenya no kajojuri ungumania. Ta masukuru, obisi cia miunda, ituo bia borisi, ituo bia DCI na maobisi jangi. Na kinya Alhaji akiorotithirie kiara mawaziri ba Rais Ruto, akiuga baingi bao no kabendagia tenda mambilioni ja mbeca, gitumi bethagira bakirita ming'ana ya mamilioni kiri harambee o muntu kiumbe. Ina muntu agukinya a minister kana mujumbe mucore oku, akethira ena mbeca iti cia mucara jwawe, akomba gwita kanisene anenkanira milioni 20 mucara jwawe jwa miaka akui 2. Nandi Alhaji naugite tiga Rais Ruto akajukia mutaratara jwa mwanya jwa kurwa na ungumania, ari na uma butithira, akiuga kinya we na njira imwe kana ingi nethirite itonyithitie kiri ungumania buu. Time igukinya ya gu pause as a nation. Time igukinya ya kurungama as a nation, tucioria nu utwikitie nthiguru iji. Muthiene Alhaji naugite ja Meru kiri thirikari iria yari ku ya Kawira Mwangaza, kinya yo ni yari na ni yakujiri na ungumania bunene. Indi akiuga thaa iji ngavana Mutuma Ntwethingia na kurita ngugi yonthe gutigira guti na obisi cia kaunti igukujirwa na ungumania ndiria bakuritira mukari ngugi. Ii thirikari iritaniritie gusavu mwananchi na haki. Ii thirikari iritaniritie ku restore dignity ya mwananchi wa Meru. Nkiripotera ndeto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.